Amigos, pues el día de hoy venimos a la trompería y voy a ver un reto de un pastor negro que viene aquí y se los muestro. Ven aquí, amigos, este es el pastor negro y lo pedimos en una pizza. Y ahorita vamos a ver qué tal sabe y se lo enseñamos en este video. Amigos, cabe aclarar que es la primera vez que como pastor y créanmelo, está delicioso, amigos. Y si ustedes quieren venir a probar este pastor que está delicioso en una pizza, los invito a que vayan a la Trompería MX aquí en cerca del Ángel de la Independencia. Y en la descripción les dejo pues el enlace y todo. Así que muy 10 de 10, amigos. Pastor, 10 de 10, pastor negro.